twongeye kubaha ikaze inshuti namwe bakunzi b'ikiganiro ishengero n'iterambere aho turi mu kiganiro c'uyu munsi dufise umutumire adasanzwe mugiye kumvirizamo iki kibanza. Twagira tubamenyeshe yuko ibiganiro bikunda guca ngaha kugira ngo mumenye ingene ishengero ritera imbere n'ibitegerezwa kubayo biciye mu bugwaneza. Hama tukaba dufise umutumire uno munsi adasanzwe agiye kutuyagira ivyerekeye drama n'ubundi buryo bwo kuvuga ubutumwa biciye mu gutamba. Turamuhaye ikaze atwidondora. Mbega mushaka kubwira akazina bariko batwumviriza? Ego murakoze. Akazina kanje nitwa Irakoze Shani Nadia, nkaba nsanzwe nkorera ibikorwa vy'Imana ngaha muri Fekabuka Inama, akaba ariho nsanzwe ntambira drama. Okay, murakoze. Mbega Shani Nadia, mwotubwira mwico gikorwa mugikora muri bangahe? Turi 10. Mbega ko muri 10 iyo muriko muragikora murumva mukwiye canke hari igihe mwokenera abandi kugira babafashe? Abandi tubakenera. Ego. Okay. Abantu benshi barakunda kumva ngo drama. Mbega woshobora kubwira abariko batwumviriza drama niki? Mu bisanzwe drama ni ibimenyetso. Drama ni ikimenyetso umuntu ashobora gukora kugira atahuze umuntu. Okay. Murakoze. Mutubwiye ko drama ni ikimenyetso umuntu ashobora gukora kugira ngo atahuze umuntu. Mbega haba harimwo indirimbo canke mubikora gute? Ego, indirimbo ziba zirimo kubera tuba dushaka gutahuza amajambo ari muri iyo ndirimbo abantu. Okay. Murakoze cyane, turabashimiye. Mbega iyo turazi yuko drama ari ibikorwa mukora kugira ngo mushobore kwigisha abantu, n'ubundi buryo mukora kugira ngo mwigishe abantu. Mbega iyo muriko mutamba drama mwigisha umuntu gute? Umuntu ashobora kumva ijambo ry'Imana biciye muri drama gute? Nkuko nari nabivuze, drama tufasha abantu kugira ngo dutahuze indirimbo, nk'indimbo ziri mu rundi rurimi abantu badashoboye kumva gutahura, tubafasha gutahuza ijambo ry'Imana ryo muri urwo rurimi biciye mu majeste yacu, ibimenyetso byacu. Okay, mu yandi majambo mubwira abantu ubutumwa ku buryo n'umuntu atumva iyo ndirimbo ashobora kumva ivyo muriko muravuga. Ego cyane. Okay, murakoze. Mbega drama ko nkunze kubona itamba abakobwa, umuhungu ntashobora gutamba drama? Mu bisanzwe drama si ntambo y'abakobwa gusa, n'abahungu barashobora kuyitamba. Nimba none itamba abahungu mwarabankiye ko binjira canke byagenze gute ko muri abakobwa gusa? Abahungu ntitwabankiye ko binjira gusa, nibo batavyumvamwo, barishizemwo yuko hari intambo z'abahungu n'iz'abakobwa, ariko drama si intambo y'abakobwa gusa, n'abahungu barazitamba. Okay, murakoze cyane. Mbega none niki wotera kamo abantu bakunda kubaraba mutamba, bakunda kubaraba muriko muratamba irya ntambo, kuko uri kurabiraba n'ibintu usanga binezereye amaso, ariko n'umutambo ugasanga nta nigufa mufise, ugasanga murivuna cyangwa ugasanga n'ibintu biryoshe. Mu yandi majambo birabereye ijisho. Mbega muteye akamo iki aba bakwirikirana? Abadukurikirana akamono batera nuko bodufata mu mugongo bakadushigikira mu buryo bw'impwemu n'uburyo bw'umubiri. Okay, mu buryo bw'umubiri ushatse kuvuga iki? Kuko ni benshi bariko baradukurikirana, ushatse kuvuga iki babashigikire gute? Tomora. Mu buryo bw'umubiri dukoresheje nk'ivyo tubona, akaguterera mu mafaranga cyangwa mu kindi kintu kanaka abona yuko ashoboye gukora. Mu kugura ivyo mwambara canke? Ego, byose mu kugura ivyo twambara, mu kuduronderera amandirimbo muri studio, kuko zirya ndirimbo dutamba tuzimanza kuzihiga muri studio, tukazishira mu radio, tukagira repetition, niho rero tuzica tubona kuza kuzipresenta imbere y'abantu. Okay, mbega musanzwe mufise umuntu abakwirikirana abigisha canke ni inspiration yaje muri mwebwe uko nyene muravyigisha? Hari aho mwabibonye canke?
ego hari aho twabibonye ntibyaje nk'uko nyene kandi nta muntu atwigisha, twarabona mu yandi ma eglise abantu batamba drama twumva turabikunze, natwe ca tuvuga ati muri eglise Fekabuka Inama reka dukreye umugwi wo gutamba drama, niho twaca dufonda iyo groupe yacu turatamba tubona turashoboye, ego ca tuvuga ati bwa bundi vya bintu si vyabarye bonyene no muri eglise Fekabuka Inama turashoboye, ca twijugira gutamba drama. Okay, murakoze cyane. Mbega bahora babatumira mu yandi ama eglise mukagenda canke ahandi mu bindi bikorwa mukitaba kugira mushobore gutamba canke mumaze kubikorera muri Fekabuka Inama gusa? Mu bisanzwe groupe yacu iracari hasi, nta yandi ma eglise baradutumira, ariko baramaze kudutumira mu mafete nko mu mariage, amafete imanza kanaka tukagenda kutamba. Okay, murakoze cyane. Niki rero mwovuga cyanyuma mu gusezera abariko baradukurikira? Abako baradukurikira no batera kamo yuko uwo wese yumva yuko ashoboye afise umwete turamuhaye kaze muri groupe yacu, kandi n'abahungu turabahaye kaze kuko drama si y'abakobwa gusa, n'abahungu barashoboye turabahaye kaze. Okay, murakoze, turabaha ikaze n'ikindi gihe nitwabatumako kaze muri yisanze muri studio za Fekabuka Inama. Murakoze cyane. Tukabamenyesha ko iki ari igikorwa kimwe gihambaye cavutse muri Fekabuka Inama, kandi kikerekana ko urwaruka rwaho rwateye imbere muri bimwe bimwe n'ibindi. Turabashimira rero mwariko mukurikirana ikiganiro ishengero n'iterambere nakagaruka.